Бүгін студияға Сақа Республикетін байғы долғы онына Сергесі ғын министерін сол бейатшы Нюркустаник ағына Пахома ойыл деттір. Нюркустаник ағына, дебу біреме біт ған кәлі, бір неделеттен орды көре біреме қалады. Алты неманай күнігер дері. Бүгінтен де бігі бұл оқырук енен сері ұлан үлестен керен барақты ақпыт. Премьер-министр Юрий Трутнев әтен тұрар бұл. Бу федеральный сокон революция тен нигерден улахан султаны берен тур. Онтон кепсет якпытын немен көрөчүлөргө санатемете бу сериулести билген уху келин 9 муниципалитет элития баратурар. Онно эти пилотный проектка беге республика биттен нерүнгүри өрүнө кыттар. Дүйүн кусаныкана бу нерүнгүригө кайдак баран ере сериулести. Тен нерүнгүригө үлөнү беге бесин бастыкүнтен сагалабып ол курдук бүгүнкү туругунан бияга 200 беген. Үс ай белән кирен турар. Онтогадан 200 сүрбә 200 сүрбә гадан нерелен турар. Онтан сүрбә үс ай белән хәтта ана нагыллар он хәтта да гор бүгүнкү төрселен турар. Сүрүндән тен нерәһәм булдана җан бәйдә типтерин гранар улар ай белән ятын. То есть бәләре берен баранны тап куйданнар типтерин граналар заявленнар. Отан эти хүсүр бетүрдө эти бәйлертип төрүнгөрөнү буттура, хетте он хетте те же органнар отказта буттура. Но отказ сүрүн величинетинен болар, бу документи хитерите хуугунан. Эти басты кекем системе тиндик ыларете. Антан билеген болан системе паспор хуухыл бат. Анан билеген тиндик отказтарага яхтар, оны сүрүндән атын жон сүрүгерт бир биттере, берилибет территорияга ласатаганда тиндик отказтар болобур. Онтоти жон бейте дептурулара диен тухта болды. Колонон көрөлдөр бу. Колонон көрөгүнтен такар аны руйданнар бәлере системени буро болан көрөлдөр руйдан бараннар дептүрө өңрөнлөр булдыктар ди улбата өтпөндү. Оттон антак кайда эн бара хартаган ди. Бала кайда кайда усна аймалган бар ди уакту. Тен жерингир угур аймалган суук нелене токуйданнар амбастан келелер. Консультация курдук кылалар, истеллер, үйрөтөн көрөлдөр, онтон же бирде бараннар сөптө акылынын. Бир бастыгы кихибит Кутузова Светлана деген күтүүчү бәйдин участогур бесте такка жүрөт, например. Бесте таккан кийрен көрөн картаны үйрөтөн баран бирде айбылын бирбит. Анан ичиндик а жоосу жан токкудунан баран бирде алалар үчүн. Уксынан таймаган уактен бияка бийи корреспондент Тамара Игнатьева мен этен турар. Жон на хакол кутук сыган на хардир. Уанна биле нучилет таха продвинутай дардир. Интернет ишидик туханар. Интернет ишидик туханар жон нору тоюк бет кол куту джейлер олороннор олан кебеллер дир. Онан оттон декенлер туа куту тарихи жаларын, туа булан нахтарын туханан кене бияка материал устанып бит, он көрюк бит. Серебряный Борден Нерингриттан ағыз километр дәксірге сытыр бүхілігі лұқтығы Ольга Первушина Араспанията дәйтеріне саңы бұрайық бір бастықы қараңы чытынан болы. Олары жетіттен бары суыға 500 метр әлі әксірге, кені оғыру атағын үйіндірерге ден бір ғайын нәксірі олар сәрческе тігісті. Взяла, думаю, дадут, не дадут, а ось попробовать можно. И выделила вот этот участок. Я знаю, что он у нас не застроен. Строительство нового дома здесь вроде как не собирались строить, насколько я знала. Ну, попробовала этот участок. Мне его разрешили, одобрили. Вот. Ну и как бы теперь мы в поселке все-таки взяли участок. Никуда ездить далеко не нужно. Вот. Все средства и коммуникации всего здесь есть. Чулман Лохтого из Джела Министерства Тенбенсиэляга Сергей Барышко из Силлагата гараж атыласпыт. Он тунаттыгар бар кырыс сири түйерен, оңостон, оғротаган иннерен сағалабыт. Көннөрү ыл жон бээлери сийлергер диен. Сергей Викторович кырада боллар сири бээтин атыгар суруттара суруктах бу проектка кыттыспыт. 2 июня я приехал, вот, обратился в МФЦ и сразу же меня приняли
посмотрели мои документы, подал заявку я на оформление заявления. И все, и в принципе без проблем. Иннегнан кине 206 квадратный метр еннэхсири. Улар сартуғынан договорға илейбатта спыт. Сокон әтерінен бір кейі бір ғаға дересері ұлын сөп. Оттон сир күрі кәймәе ұйылы батақ. Онын түхі бағарар күрі дейін нәқсірге кейі сананын сөп. Сөп тетіндік жағанын олар олар әбіт. Оқсынан тек олар әнер үнгірігі өддеттер бұғарар үлі түхіл бақты бар бұтай. Түхі түргені ғылын алары? Нерінгіріге өйдеті әрбұғарар өлені там, әте білерін тұр администрация әрдеттен ұйып бұта, мен тоқ барын әйленені бартын керіп біттері күрсігі бол бұта. Бұхи барамыд семинарды ғыджы бұта, оны тағынан әте ұғы келің регион өлідер агентство по развитию человеческого капитала дентерілті кәленеме әтеніне ұжы республиката семинарды ғыджы бұта. Сигли бухарам бердаққа өтірген маты қылыналылар. Онына нараңы үлілі олар специалистер, тұта жоны көрсендер, онына тұта проблемаларын бухаралылар. Бұй еқа отырдағыты бір телевизорі көрі өтші кілі әйтші бұты, онына мен қанны барабын білбәппен, сирылы ұқпын бағарабын дейін. Оны бұ көрі өтшілігі әтеққа қанна тиеқті әқтірі. Бастатан тұран сир ұлыған бағарар кей бәтін жетігер интернеттақ, оны ИСИА регистрациялымы болан, кені қанда дабарар әрдемі. Жетіттен олырын, кені бәті сирін көрін, бұғарынан бәті берінсіп, бастатан тұран. Еккейінен интернеті қоқ боланы, ғұрғынан да хайбылыны берінсіп. Антон үшігінен бәм хатан бері соқпын әвіттер боланы, кені олықтақ администрация тиен сөп, онына сөптәқ өлеместерді әтерілден тұрылыр, онына землестроителдер, специалистер көстіндер кені құкымәлі өқтірін сөп, оны тағынан бейіғі өлбәқ өңіні ұңырор мұндау функционалына кейінлер біт, деме специалистері қанлық бары специалистке керен дені көмәлі Нағал бәқ үйтіл ақтыр, онында келдер бұғымандық атақ тәпсін оларын сәхіргенлер біл еқтірін бағаралар. Үксі онлық болар, бігейте жүрмаңға айгын ұбытжанына, бүтінерін күрігі ұбытжанына, хен бір кейіні кітірі кәпсеттен, бұғарса, аналаларын сөбілер күрдіктар, онында олықтағы зүмілістіретілер тәңгі ғыджығандар көрсен бір еқтірін әмесіп. Бұл ұжастық маңын ұтлы ғойдан қас білді кейі қартын ғатан үлілебек бұл. Оның кендер көрен, бұғаран, бұғыр ұжастық бұл ұрғыдавыт еддірі қанан барын неме таққан көрілдір. Оның әтінде қолыры нерімгірге түйет ұйбеді қатты. Оның кендер балығанелер бұдан үші ұйып болады. Қолыры бұғыр спецелігін күтті кәлендер маңына қартыны тәбістен ағағалар ты улустаргар, имен нүгіне қағып? Аға, негіліне, например, бігігі ұлықтақ администрацияда дейін білі, негілік администрацияда ғатты бұды. Олады кенлер, онны тиенлер, қаз білді кейіні кітір оларсыңдар, онны үлілі еқтірін сөп. Ол күні бігіға білден тұр интернет бар ерге бартығыр, бар үлілер болтақ. Ол еңеттен бігі мәйтінде сөпті әхуіліні тарихаты кадастры план территории ұланғыт, компьютерге тұғыр ұланғыт, жаңғы көрдерін бұл сирі қанан ғытан бұл. Сөй бия көрәчіпі күтті әр істеқа, алло? Алло, істе біт? Алло, істе біт? Дұраба? Дұраба? Телевизор күттен тәйі түйеған да, түйір маңы. Алло, істе біт? Бір депасыры оғылар қазығылалар, қап тақсырыстар. Мен бі дәйі депсілер оны қап тақсырыстан олалар кенеді. Келес жоқ сен тұрсылақылар. Әп, сүй информация бір. Өттен информация тесігі болу 16 астарыттан ден, өттөрі өттен ұлын сөпіғу. Оның ғайбылайнына ғаңа түрі әбіт оғылақтан, хевдейдістетін ламбаранур, снигіс ламбаранур жа беріқтерін сөп. Қас бірді оғам едерілді. Қас бірді оғам едерілді. Сөп, бұ манна же, бұй үжіні Сахалинскайға отыру тағата Юрий Трутнев үджен туақтен тұрыр. Информация тейбәдеттен, бұ ұлық тоқтор оларан қалықтарын сөп, атын регионтың жөндір жетуғы жексенлерін білдерін тұрыр. Бияқа хақа ерігер әме ұндық сұрақ әме бәрті, құттана бұд. Қайдыдан әрі аты хирттен кәлен маңына олық сүйен қалықтыры, хирбетін бұл жақтыры дейін. Саққа ерігер олық сүйен бағалақ,
человеческого капитала вопрос Интернет, сири, хайдах, интернет,